Dame ni Naibata na mangatasi haganupan haukuran, in ma na manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom ma banta haganupan. Shalom. Hata ni Naibata ambilan ibanta bani kebaktian Minggu sadari on, tarsurat bani Pangungkabon 12, mamungkah humbani ayat 10 das hubani 12, sonon ma ihatahon. Dob ai hubogei ma sada sora na maling i nagori atas na mangkatahon: Domma das sonari haluahon pakon hagogohon, pakon harajaon ni Naibata, ampa kuasa ni Kristusni, ai domma idabuh sipanukasi, na manukasi sanina arian borngin i lobei ni Naibata. Domma italuhon sidea Ia marhitei daroh ni Anak ni Biri-biri in, pakon marhitei hata na sinaksihon ni sidea, anjaha seng ihargahon sidea hosahni ronsi matei. Halani ai marmalas ni uhur ma ham nagori atas, pakon sagala na marianan ibagas, tapi bursik ma tanoh pakon laut in. Ai domma susur sibolis in bennima, marah tumang, ai ibotoh pondok mando panorangni. Ai ma das. Sahali nari, shalom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah hubanta haganupan kuria ni Tuhanta Resort Dolok Masihol. Age pe stay at home ope hita, beribadah i rumahta bei, tapi pajumpah pakon Tuhan Naibatanta ibagas ibadah on. Hita haganupan jujur, pasti do lang mudah hita laho mangarusi buku Pangungkabon. Age pe sonai, karena memakai bahasa-bahasa misteri, memakai angka-angka, simbol-simbol, ternyata barita na ipadas bani buku Pangungkabon ai ma berita penguatan yang berisi sukacita. Sejarah kekristenan bani panorang ai mengalami keadaan kondisi yang sangat sulit. Terutama ma ai bani panorang pamarentahan ni Kaisar Domitianus akhir abad 1 Masehi. Panorang ai, Kaisar ianggap sebagai Tuhan na maningon isombah haganupan oleh rakyat wilayah pamarentahan ni Kaisar. Anjaha halak Kristen na setia manombah Tuhan ianggap sebagai orang-orang yang pembangkang. Halani ai penganiayaan, pangodoh-odohon, pembunuhan yang kejam lang tarelakkon terjadi i tongah-tongah ni sidea. Anjaha buei do halak na bertahan sampai na setia, bahkan sampai mate martir. Bani masa-masa sulit ai ma, termasuk Johannes tarbuang hu Pulau Patmos. Pulau na sama sekali tidak memiliki akses untuk keluar, tapi justru ijai ma Naibata mambere pangungkapon hubani si Johannes. Anjaha haganupan isi ni pangungkapon ai bermuara hubani himbauan setia, anjaha totap memiliki iman yang teguh, harus memiliki prinsip hidup i tongah-tongah ni sidea na mangkaporsayai Tuhan. Sahali nari setia menjadi prioritas hidup dan prinsip hidup, age pe manaron do sidea tongkin. Totap porsaya hubani Jesus Kristus, age pe i tongah-tongah ni situasi na borat bani panorang ai. Anjaha tentunya keduanya bukanlah hal yang mudah. Halani ai gati do igambarhon bahwa hidup ini diumpamakan seperti peperangan. Anjaha tontu peperangan na imaksud ijon lang bermusuh hubani sesama jolma, anjaha lang berperang memakai alat-alat perang. Tapi nini peperangan melawan iblis dan si jahat. Berperang bukan berarti berakhir dengan kematian. Berperang harus memiliki daya juang untuk menang. Anjaha daya juang on ma na domma mulai kendor bani panorang ituliskon buku Pangungkabon on. Adong pitu kuria na gabe alamat ni buku Pangungkabon, na boi hatahononta domma mulai kendor haporsayaon ni sidea, halani manaron marhite na mangkaporsayai Jesus Kristus. Ihatahon kuria Epesus, ai ma kuria na memang tongon-tongon do sabar bani na manaron, tapi holong domma erosi i tongah-tongah ni sidea. Kuria Smirna marsik anjaha masombuh halani Kristus, tapi domma igoki biar pargoluhan ni sidea. Kuria Pergamon tongon marsijoloman do sidea hubani goran ni Kristus, tapi tinggil do pinggol ni sidea hubani parpodah na kahou. Kuria Tiatira, lambin tubuh do bani sidea holong, haporsayaon, hasabaron, tapi nini hidup sudah diwarnai oleh parpodah na kahou. Nini kuria Sardes, secara jasmani manggoluh, tapi secara rohani domma ianggap mate sidea. Kuria Piladelpia, ihatahon otik na mando gogoh ni sidea. Anjaha kuria Laodikea, nini haporsayaon ni sidea dangol-dangol sisilum. Hita haganupan, i tongah-tongah ni kondisi haporsayaon daya juang na domma kendor ai ma Naibata hadir mambere hagogohon laho mandompakkon peperangan iman ai. Hita haganupan, lang terpungkiri bahwa orang percaya yang hidup di dalam jalan Tuhan akan mengalami tantangan, sitaronon. Lang tarsonggot hita pasal kalimat on. Domma ipalumba bahwa halak na mangirikkon Jesus iporsan ma silangni, apakon ni kalimat-kalimat na legan na mangkatahon, bukanlah kehidupan yang mudah, tetapi juga bukanlah kehidupan yang susah. Hansa lang singganjai tumang pasal na manaron na isobut nongkan ai. Ihaporsayai hita do bahwa na berkarya do Naibata bani setiap situasi pargoluhan ni halak na porsaya. Lang tinggal diam Naibata, atap pe boi hatahononkon lang gabe penonton Naibata i tongah-tongah ni kondisi ni halak na porsaya na manaron halani mangkaporsayai goran ni Jesus Kristus. Pantang bolon do anggo adong tuduhan na mangkatahon ketika mengalami pergumulan, Tuhan lang peduli. Apalagi modom do Tuhan i tongah-tongah ni situasi na pelik. Tuhan ai ma Tuhan na terus-menerus berkarya, yang ikut berjuang untuk haganupan halak na porsaya. Anjaha bani ambilan on iparatah do use pasal Jesus na domma roh hu dunia on, na iutus Naibata laho paluahkon haganupan na porsaya Bani. Iutus Naibata hu dunia on paluahkon humbani dosa, hamatean, ampakon ni sibolis pangago in. Domma talu haganupan ibahen Tuhanta Jesus Kristus. Marhite pengorbananni, na durus darohni na maharga in, on ma sijolomon ni na porsaya bani sepanjang masa, bani sepanjang zaman, termasuk age i tonga-tonga ni situasi na porsaya bani akhir abad 1 Masehi ai. Nini, percaya dengan teguh dan setia kepada Yesus, Sang Domba Allah yang telah menebus dengan darahnya yang mahal, itulah yang menjadi kekuatan yang memenangkan peperangan iman. Porsaya, teguh dan setia merupakan alat perang yang canggih ketika melawan sipangago ai. On ma sukacita isobut marhite teks ni ambilanta on. Halani ai ipagolpa ulang adong na mabiar. Halani ai ipagolpa ulang adong na didera, ikuasai, diperhamba uhur na gobir. Halani lang lungunan hita ipaturut Naibata, sanggah mengalami tantangan na maha hebat sekalipun. Adong do dengkingta na bengking, ai ma Jesus Kristus yang sudah memenangkan pertarungan na ihabiari jolma bani haganupan pargoluhan. Atap ise pe na manlutui goluh ni na porsaya, ingatlah nini teks ni ambilan on, lang na manongtong haganupan ai. Na laho salpu do haganupan ai, jabatan, sonai age gogoh, sonai age arta. Hatahononkon ma lewat teks ni ambilanta on, termasuk age kaisar na sadis ai, marlimit do jabatanni ai. Na laho salpu do ai, anjaha lang tarpangunsagakon ai. Uhumon do ia domu hubani haganupan kesewenangan na hinorjahonni sadokah manjolom tampuk ni kuasa ia, paima tanggal main na mando ai. Domu hujai, idilo do haganupan na porsaya gabe odoran ni na selamat. Anjaha mangkagoluhkon biak ni na dob monang, marhite na totap setia hubani Tuhan, anjaha tongon ningon marbahenan sijengesan sadokah manggoluh i dunia on. Pori mardapot-dapot roh paruntolon, laho mambentuk goluh ni jolma do hape ai, gabe pribadi na totap margogoh, tahan uji dan setia i lobe-lobe ni Naibata. Janah das do pangarusion pasal hata ni Tuhanta, paingatkon hita, bukan hanya menjadi orang yang menang, tetapi menjadi garam dan terang i tongah-tongah ni dunia on. Hita haganupan, hamonangan na ibere Tuhan, ai ma mambahen haganupan na porsaya marmalas ni uhur, bersukacita, mandodingkon hamonangan na pinatupa ni Naibata. Anggo sonai, lang hasirangan hape goluhta humbani na mandoding, humbani na markantate. Gaya hidup anjaha ciri ni halak na porsaya ai ma mandoding. Dodingni ihagoluhkon, goluhni idodingkon. Bani buku Bibel pakon Haleluya edisi lama, manuratkon pasal doding ni halak Kristen, nini sonon: Malas do uhur ni Naibata anggo idodingkon hita gati goranni, ase patut do ringgas hita mandodingkonsi. Lintun do sibolis manangar doding ni halak Kristen, nini Tuan Doktor Martin Luther. Buei do halak na tartogu das hubani haporsayaon halani doding ni halak Kristen. Halani ai, ulang adong na gersang rohaninta halani hurang pandodingon bani goluhta, halani hurang marmalas ni uhur hita bani goluhta on. Salah sada renungan na menarik ididah hanami bani media sosial lewat Facebook tentang bagaimana kita bersyukur yang merupakan bagian dari mandoding i tongah-tongah ni goluhta on, nini sonon. Pada sebuah kesempatan, seorang murid bertanya kepada gurunya yang sangat terkenal, sangat bijaksana. Nini, bagaimana caranya agar kita mendapatkan hal yang sempurna dalam hidup ini, yang membawa kita bersyukur, bernyanyi di hadapan Tuhan? Sang guru berkata, "Berjalanlah lurus di sebuah taman bunga, petiklah satu bunga yang menurutmu paling indah, dan jangan kembali ke belakang." Si murid pun menuruti apa kata gurunya. Dia pergi ke sebuah taman bunga sambil terus berjalan dan melihat bunga mana yang paling indah yang akan dipetiknya. Dia terus berjalan dan sampailah dia di ujung dengan tangan kosong dan tidak memetik satu bunga pun yang ada di taman bunga itu. Sang guru bertanya, "Mengapa kamu tidak memetik satu kuntum bunga pun?" Dengan nada yang sangat lemah, muridnya menjawab, "Sebenarnya tadi saya sudah menemukan bunga yang indah, tapi saya tidak memetiknya karena saya berpikir mungkin di depan nanti pasti akan ada yang lebih indah daripada yang indah ini. Namun ketika sampai di ujung, saya baru sadar bahwa yang saya lihat tadi itulah yang paling indah. Tapi saya tidak bisa kembali lagi ke belakang." Sambil tersenyum, guru itu berkata, "Ya, itulah kehidupan. Semakin kita mencari mana yang sempurna, mana yang membahagiakan, mana yang lebih indah, maka semakin jauh kita mendapatkannya. Karena sejatinya tidak ada yang sempurna, tidak ada yang lebih indah, tidak ada yang lebih baik. Yang ada adalah keikhlasan hati kita melihat bahwa itu adalah keindahan. Hidup harus disyukuri." Demikian juga dengan halnya bersyukur dan bernyanyi. Kapan waktunya bersyukur dan bernyanyi? Apa yang membuat kita bisa bersyukur dan bernyanyi dalam kehidupan ini? Ketika kita tidak bisa menikmati hidup dengan syukur, jika setiap momen kehidupan tidak kita lihat sebagai hal yang indah, karena Tuhanlah yang melukis kehidupan itu, baik ketika kita dalam kepedihan, baik ketika kita di dalam gembira dan sukacita. Jadi, hidup bersyukur itu bukan karena sesuatu hal yang indah saja. Hidup bernyanyi memuliakan Tuhan itu tidak saja oleh karena sesuatu hal yang membuat hati gembira, tetapi baik dalam kepedihan, baik dalam situasi kemenangan, baik dalam peperangan, baik dalam ketika kita sudah menang. Ternyata dua hal itu Tuhan mewarnai kehidupan kita dan Tuhan memberikan kita keselamatan, kekuatan, haluahon, mambahen na maningon mandoding marmalas ni uhur hita mandodingkon doding puji-pujian hubani Tuhanta. Sonari on, hampir 2 bulan ma ilewati hita situasi stay at home on halani pandemi virus corona. Domma boi ididah hita, ibaca hita, icatat hita. Aha do tongon na boi isyukuri hita? Aha do tongon na mambaen boi mandoding hita i tongah-tongah ni situasi on? Ingatlah dan catatlah, renungkanlah, corona bukan alasan untuk tidak bersukacita dan bernyanyi. Pandemi ini bukan alasan untuk mogok berdoa, mogok beribadah, mogok bersyukur. Tetapi firman Tuhan on paingatkon hita. Karena Tuhan yang mengkawal kita, memenangkan kita, bahkan memberikan garansi haluahon. Pujilah Tuhan, markantate ma hita, mandoding ma hita. Huahap maningon ai ma na mewarnai ibadahta sadari on. Dodingta ai ma doding ni halak na domma ipaluah. Dodingta ai ma doding ni halak na merasa bahwa Tuhan ada di tengah-tengah kita. Badai pasti berlalu. Corona akan pulang ke kandangnya dan kita akan bersyukur menikmati haganupan hu lobeian ni ari on. Maka tetaplah setia, jagalah apa yang sudah disampaikan oleh pemerintah, yang sudah diserukan oleh gereja kita, beribadah, bekerja, belajar di rumah saja sampai ditetapkan harinya kita bisa keluar dari rumah kita masing-masing. Tuhan memberkati. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa talup sombahkonon nami hu lobe-lobemu, Tuhan. Naibata na totap setia gabe dengking na bengking bannami ketika melewati berbagai peperangan kehidupan, peperangan jasmani, peperangan rohani. Tarima kasih ma bahwa iman percaya nami hu Bamu na dob mamambere hamonangan lewat darahmu yang kudus. Ai ma homa na gabe senjata nami laho melewati kehidupan na penuh dengan peperangan on. Kawal Ham ma hanami haganupan. Kawal Ham ma haganupan kuriamu istimewa Resort Dolok Masihol, ase mampu bernyanyi, bersyukur, memuliakan Tuhan yang adalah Allah pemenang dalam kehidupan kami. Ibagas Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo elek-elek.